Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin, Sukra Paing wuku Ugu, tanggal 8 Agustus, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, dresta maamuk-amukan ring Desa Adat Padang Bulia, Kecamatan Sukasada, Buleleng, katahnyane kamargiang ritatkala rahina pangrupukan Nyepi nepet ring Tilem Kasanga rahina Buda Paing Wayang. Nanging rauhe mangkin, dresta inucap sampun sida kapanggihin ring sesolahan acara ring Buleleng. Dresta saling siat nganggen api inucap kamargiang nepet galah sandikala, ritatkala rahina pangrupukan. Katahnyane nyanggra sandikala, krama Desa Adat Padang Bulia langsung mapupul ring ajeng paoman soang-soang, raris antuk sinarengan yowana sampun nyiagayang danyu. Selanturnyane danyu sane sampun madaging api kabakta olih yowanane antuk ngidupang ring samian krama. Majanten apine ngendih sinarengan, raris yowanane saling siat nganggen prakpak, yadiastun saling siat nganggen api, tan wenten yowana sane kantos keni puun. Olih krama Desa Adat Padang Bulia, dresta sane ngawigunayang sarana prakpak kabaos tradisi maamuk-amukan utawi mrupuk. Dresta inucap sampun katami duke riin, tur kamargiang ring Desa Adat Padang Bulia nyabran awarsa apisan ritatkala pangrupukan Nyepi. Tradisi maamuk-amukan puniki nenten wenten sane wenang utawi kasor, yening danyu sampun paden majanten sampun puput. Lianan punika, danyu sane mabakar inucap kapracaya olih kramane cihna Dewa Agni. Krama Desa Adat Padang Bulia ngamargiang tradisi maamuk-amukan puniki wantah matetujon antuk nyomya sakancaning mala ring pamargin rahina pangrupukan, arahina sadurung Nyepi. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, pinaka dresta umat Hindu ring Bali, katah kramane ngamargiang upacara mapetik majeng anak alit sane sampun matuuh tigang sasih utawi aoton wiadin telung oton. Tetujon ring sajeroning upacara inucap pinaka panyucian utawi pambersihan majeng ring sang sane mantuk mangdane sida ngamolihang karahayuan ring kauripan. Upacara mapetik mateges upacara sane pinaka yadnya naur pamijilan, wantah pinaka pabersihan majeng sang sane mantuk, mawinan ring panurbawan wiadin panumadian ring selanturnyane, prasida taler ngamolihang karahayuan. Sane kacihnayang antuk nyukur rambut ring limang genah, masrana panca korsika, antuk pangapti mangda ring kauripan selanturipun sang sane numadi ngamolihang kauripan sane sayan becik. Upacara mapetik utawi nyukur rambut puniki wantah pinaka pertama kalaksanayang majeng anak alit. Upacara mapetik sane kamargiang olih umat Hindu ring Bali, wenten nepet ritatkala anak alit matuuh tigang sasih, aoton, wenten taler ritatkala anak alit matuuh tigang oton. Pamarginnyane anutin dresta kala patra ring wewidangan soang-soang kramane. Ketahnyane kapuput olih Ida Sulinggih. Sadurung mapetik, anak alit sampun ngamargiang panglukatan, natap ring natar sanggah utawi merajan, antuk selanturnyane kamargiang upacara nyambutin. Juliana, Bali TV. Indik ulu Bali patut karaksa becik. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggén pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, wewidangan Ulu Bali nyansan kaon sangkaning panglimbakang akomodasi wisata. Kahanan inucap patut katampenin becik nglintangin antuk ngukuhang regulasi anggén ngemit wewidangan konservasi ring ulu. Panglimbakang akomodasi wisata ring Bali rauhé mangkin sampun nyansan kantos ring wewidangan Ulu Bali. Kahanan punika nyinahang saking kawéntenan akomodasi wisata sakadi genah glamping, homestay utawi villa ring sisin danuné. Tios punika ring wewidangan Tukad ring Bali taler sampun kaanggén akomodasi wisata. Akéh wewidangan bukit ring Bedugul taler mauwah dados akomodasi wisata, yadiastun nénten ageng sakadi ring sisi kelod. Salain saking pangupaya ngemit palemahan, Ulu Bali sapatutnyané dados genah konservasi. Kawéntenan palemahan dahat mangutama antuk kalestariang, mawinan dados witning kauripan krama. Yéning ulu sampun kawangun akomodasi wisata, majanten pamargi inucap patut katureksain pinih becik, mangdané nénten ngaonang konservasi lingkungan. Manurut Ketua Fraksi Gerindra DPRD Badung, sapisanan Ketua Aliansi Pelaku Pariwisata Marginal Bali, kabuatang pangupaya antuk ngukuhang regulasi ring sajeroning mretenin konservasi ulu, law enforcement utawi ngamargiang hukum sané pastika, tur maning nincapang supervisi, monitoring, miwah evaluasi sané sumaken. Agar pembangunan akomodasi di kawasan hulu tidak mereduksi kepentingan dalam upaya untuk konservasi dan perlindungan lingkungan. Nah, oleh karena itu juga kita berharap ada perkuatan di tiga hal ya. Yang pertama, penguatan di sektor regulasi. Regulasi kita harus kuat dari perspektif mempertahankan ekosistem dan lingkungan hidup kita di kawasan hulu. Karena kalau kawasan hulu rusak, kita jamin kawasan hilir itu akan menjadi lebih parah. Nah, kedua adalah terkait dengan law enforcement. Jadi dari regulasi itu ada law enforcement, penegakan aturan yang harusnya ketat, tegas, dan menunjukkan marwah atau kewibawaan pemerintah di situ. Kemudian yang ketiga adalah supervisi, monitoring, dan evaluasi yang tidak terputus atau konsisten. Nah, biasanya kelemahan di sektor supervisi, monitoring, dan evaluasi ini mengakibatkan terjadinya resonansi efek pertumbuhan sarana akomodasi di kawasan hulu yang kita contoh sekarang di kawasan hilir kan seperti itu. Orang bisa membangun villa di sini, kemudian orang toleh, "Loh, dia kok bisa?" Akhirnya mereka membangun dengan ataupun tanpa izin. Di hulu pun kemudian kondisinya seperti itu. Dané ngawewehin, reward and punishment sida kaaptiang, sakadi ring Kabupatén Badung, Yéning wénten wewidangan sané sampun kadung kawangun tur kapastikayang mamuruk, majanten kakeniang disinsentif antuk naur pajak sané sayan ageng, liwat punishment kabuatan yéning katelebang becik. Andika, Bali TV. Indik Pelabuhan Sanur mawali sayaga, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, dogén. Beli, nih. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Ya, semengan koné ngopi, koné ngamah, waktu ini ceramah, cerita presiden. Cuma sebelum ngisi, kita waké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengget beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli gati nak nganggon minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Nggih, sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bé sehat. Jadi awaké mijetan Nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan Iluhé, terus terang beli. Beli ngangsa pangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabute di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, wusananing matutup araina, sangkaning pangrauh sasih Kaon, Pelabuhan Sanur mawali sayaga antuk ngayahin panumpang. Kapanggih panumpang sane akehan wisman inucap sampun ngawit nyebrang nuju Nusa Penida miwah Nusa Lembongan. Pelabuhan Sanur mawali kabungka ngawit tanggal 7 Agustus, wusan araina sadurungnyane matutup, sangkaning pangrauh sasih Kaon sane ngawinang kapal cepat Bali Dolphin Cruise malinggep tur nyedang tigang diri. Daweg galah semeng, sampun kapanggih parikrama panumpang sane akehan wisatawan asing sane nyebrang ka Nusa Penida miwah Nusa Lembongan. Punika taler sebaliknyane, pangrauh ka Pelabuhan Sanur antuk sawatara kapal saking Nusa Penida miwah Nusa Lembongan sampun nyansan rame. Kapanggih ring Pelabuhan Sanur, Kepala Wilayah Kerja Sanur KSOP Kelas 2 Benoa, Komang Sunarka maosang, mawali sayaganyane operasional Pelabuhan Sanur, kantun rajeg nguratiang indik pangrauh sasih, yening sasih mauah majanten, pacang anutin kawentenan segarane, yening Kaon majanten panyebrangan pacang matutup malih. Masih tetap memantau kondisi perairan, terutama di alur Pelabuhan Sanur, karena masih berdasarkan berita BMKG itu masih ketinggian ombak atau gelombang itu 2 sampai 4 meter. Namun demikian, apabila nanti kondisi alur kita tidak memungkinkan untuk pelayaran, baik yang masuk maupun keluar, mungkin kita, dan kita akan pastikan untuk melakukan penundaan keberangkatan. Dah, bahkan mungkin bisa kita akan batalkan nanti keberangkatan kalau memang tidak memungkinkan perairan. Komang Sunarka ngwewehin, ring tanggal 7-ne lintang ngawit galah 10 semeng sampun wenten 10 kapal sane mamargi saking Pelabuhan Sanur nuju Nusa Penida miwah Nusa Lembongan, antuk ngayahin kirang langkung 300 panumpang. Punika taler saking Nusa Penida miwah Nusa Lembongan, sampun wenten limang kapal sane rauh ka Pelabuhan Sanur, antuk ngayahin panumpang kirang langkung 200 diri panumpang. Yana, Bali TV. Indik pemerintah nyokong spot tourism. Orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus beruya. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, pemerintah ngicén apresiasi ring pangembakan swasta sané mawasana ring investasi antuk ngwangun genah olahraga bertaraf internasional, tios pacang nyelehin kawéntenan atlet nasional antuk nglombayang ring internasional. Kawéntenan genah olahraga bertaraf internasional taler sida nincapang industri olahraga utamanyané sport tourism. Sokongan pemerintah inucap kawedarang oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo ring lapangan tenis Bali Beach Country Club, Nusa Dua. Menpora maosang, Indonesia pacang madué lapangan berkelas dunia, tur Bali pacang dados destinasi olahraga berkelas dunia. Pawangunan lapangan bertaraf internasional oleh swasta, nyinahang panglimbakang investasi dunia olahraga sampun nyansan becik. Tios nyelehin kawéntenan atlet nasional antuk malomba ring internasional, pawangunan fasilitas olahraga bertaraf internasional, taler pacang ngukuhang Bali dados destinasi sport tourism, sané dados prioritas ring program Asta Cita Presiden Prabowo. I love these tournaments. I love playing here. I think the courts are great. The organisation of the tournament's great. So I'm gonna play as many of these as I can while I'm here, and hopefully stay fit for all of them. Pastinya itu sudah ada di Asta Cita dari Bapak Presiden Prabowo, di mana sport tourism masuk di dalam prioritasnya dan salah satunya ya pembangunan venue-venue olahraga berstandar internasional. Dan selain itu kita mendorong swasta yang ada dalam Asta Cita terkait dengan insentif atau fiskal, kebijakan fiskal nanti. Ini yang sedang kami formulasikan dan ini adalah salah satu contoh yang sudah dilakukan swasta melakukan investasi tinggi di sport. Pemerintah pacang ngicén sokongan majeng baga swasta sané mainvestasi ring bidang sport tourism, marupa kebijakan fiskal miwah insentif. Proyek olahraga bertaraf internasional ring Bali inucap, kaaptiang sida dados pratiwimba majeng investor tiosan antuk nglimbakang modal ring industri olahraga. Rai Swantara, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dané, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.